Aner Länner léiert een iwwer d'Iesse kennen. Dofir huet ee vun eise Geographiesprofessere mat enger Quatrièmesklass gekacht. A wee mat der Madame Goerge kacht, weess, datt et do éischter Gringes gëtt. Eppes an de Bauch kréien, dat wëlle mär all. Ween op de Maart geet, hofft do Qualitéit ze fannen. Wat gutt Iessen ass, doriwwer denken se an de verschiddene Länner op der ganzer Welt anescht. Ursaach genuch, fir sech am Geographieunterrecht mam Iessen ze beschäftegen. A bei der Madame Goergen heescht Kachen gréng kachen. Mär gi gewuer, wéi d'Leit sech op der Welt ernären. Am Moment schwätze mer iwwer Alimentation am Allgemengen, wéi mer sollen d'Mënschheet besser ernären. Ech géif soen, datt et eppes bruet huet, well eben déi ganz Klass huet ebe matkritt, wat een ouni Fleesch an ouni Fësch kann fir Zaloten an ebe Saache fir z'iesse kann maachen, wou een net immens vill brauch. An dofir maache mer dat heite fir dass mär selwer gesinn, dass ouni Fleesch, dass mär ouni Fleesch eben och gutt iesse kënnen. Et ass am Fong einfach einfach gehalen an et ass awer gutt an et schmaacht herno wahrscheinlech dann. Also Jux géif ech elo soen ass et net. Mega komesche Goût, also ech weess net, ech weess et net. Also ech mengen dass d'Lëtzebuerger zimlech d'selwecht iessen wéi aner Leit an Europa, mee awer hunn jidder Land hir Traditiounen an esou. Dat heescht aner Länner iessen och eben hir Saachen déi se do ubauen an déi Saachen déi ebe fir si typesch sinn. Et ass jo am Fong net eist Iessen wat mär esou alldeeglech iessen, et ass méi esou eben vun anere Kulturen an. Ech war zwar nach ni an Indien, mee ech ka mer virstellen, dass do e bësse méi schaarf giess gëtt an dass och net esou vill mat Uebst oder ech weess net, dass vläicht och e bësse méi séiss-sauer. Et ass jo méi am Süden, ass jo elo méi esou dréchen an ech ka mer net virstellen, dass et do elo Uebst esou besonnesch oft gëtt, vläicht éischter Räis an a Gewürzer. Italienescht Iessen hunn ech awer mega gär sou. Ma mat Avocado an esou ze schaffen oder Aubergine, dat ass fir mech eppes wat ech nach net esou gemaach hunn. Wat kascht d'Iessen an den anere Länner? Eng Avocado kascht, ech weess net, keng Ahnung, een Euro, ech weess net, an zwee Päck Nuddelen, keng Ahnung, bësse méi. Ginn awer schonn vill verschidde Saachen déi vu wäit hier kommen an ech géing mengen dat géing scho bësse méi deier gi wéi de Rescht. Hunn d'Jongen Talent fir ze kachen? Dat gesi mer hei. Ech fannen dass d'Jongen déi schaffen schon ganz gutt. Jo et sinn och Leit déi kënne besser kachen wéi ech eigentlech geduet hunn an jo et sinn och vill vill Saachen hei déi ech wou mat deenen ech nach net gekacht hunn an. Geet sou. Boah schielen ass einfach krank. Mär kënnen alles. Jo. Eis Mamme, eis Mamme si gutt Léierinnen. Jo, dat ass wouer. D'Meedercher hu méi zaart Hänn fir eppes ze maachen. Fäert der net, dass är Mamm äech lo méi oft freet fir ze hëllefen? Äh, ech mengen net. Da sinn se virun der Tëlee an da soen se, Dat ass mäi Jong. Wou kënnt eist Iessen hier? Et ass bestëmmt e groussen Deel, wou importéiert gëtt. Et si Saachen, wou warscheinlech och heihi gemaach ginn, mee. Jo, also Import méi wéi selwer Fabrikatioun. Mat e bësse Chance huet een een an der Klass, deem seng Famill e Bauerenhaff huet. Mir hunn ebe Felder, Päerd, awer Mëllech maache mer keng méi. An ech mengen, et ass awer wichteg, datt et nach Baueren hei zu Lëtzebuerg ginn, fir eben d'Wirtschaft, also d'Landwirtschaft, well et geet jo ëmmer méi zréck. Hu mir Biobaueren? Ma mäi Papp huet ebe Kolleegen, déi hunn sech op Bio spezialiséiert, awer verschiddener soen och, datt dat einfach net giff duergoen mat der Produktioun ouni eben Dünger an alles, datt dat awer besser geet mat Dünger wéi ouni. Nëmmen op Bio geet warscheinlech net, well Bio kann ee jo ebe keng chemesch Saache wou eben de Wuesstum fërderen asetzen. Ech mengen dat feelt awer dann. Iwwerall op der Welt kënnt um Iessen d'Spull. Giff soen dass se do awer un iergend e Floss ginn, well se jo do kee Waasser hunn, dass se an iergend e Floss ginn, wou se dat da wäschen. An d'Strömung hëlt dann déi Reschter, wou dann do iwwreg sinn, hëlt déi da mat, giff ech soen. Jo, ech sinn der selwechter Meenung. Ech fannen och, also si hunn do jo kee fléissend Waasser, net esou jo wéi mär hei de Krunn opdréinen an dann oder an d'Spullmaschinn setzen, mee si musse sech do iergwéi anescht organiséieren. A wéi vill Prozent vun den Haushalter mengt der hunn eng Spullmaschinn? 65 bis 70 en Téich kënnt. Iessen ass eng Saach. An der Welt vu muer heescht et och, mam Drénkwaasser méi spuersam ëmzegoen, wéi hei um Bild. Waasser ass also e weidert Thema fir de Geographiecours.